A veces, solo necesitamos dejar que la vida nos limpie el alma. Cuando la vida se nubla, confía, la lluvia no estanca, purifica y te deja avanzar más ligero. En cada tormenta hay una oportunidad de renovación, una forma de soltar lo que pesa para seguir caminando con más ligereza. Porque cuando el corazón se despeja, la mirada hacia el éxito se vuelve más clara.